Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Iti na ito yung programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat ngal daw ti Martes tay amin na sapada papagayam idanon ti ENR online ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari abri pagayam yon ni Robert De La Cruz kadwa ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Tapno idasar mi apo di damdamag nga intay manen pagsasaritaan, pagsisinukatan ti kapanpununutan nga patyen mi apo nga mga pektar kada tayo wenno adda pakaseknan tayo kada itoy nga paspasamak. Digirin sa gana tayo apo nga kami dasar kada kayo Media Workers Welfare Act aprobado na po di Kamara de Representantes. Iti sabali nga bangir Department of Education mangyuswat apo ti Learning Recovery Plan gagayem ken kakabsat. Irin tubay sabali nga damag Chinese Mafia nang bukela po iti Pinoy scammers iti Myanmar formally malagip yapo dito formally mairamraman na po iti detoy nga kontrobersya ti formally apo dito di nagpurchasean naggatangan ti gobyerno kada kitay kasapulan para iti COVID-19 nga na-questionaran bawen iti Senate Blue Ribbon Committee nga ditoy nga adu apo di kitay panagbibinnalandra ti sarita kang runaan na apo ken ni dating presidente Rodrigo Duterte ken ni chairman iti Blue Ribbon Committee gagiyem ken kabsat ijay Senado ni Senator Richard Gordon gagiyem ken kabsat. Iti sabali nga bangir Pilipinas saan kanu pa yan nakasagana para iti legal separation wenno diborsyo o diborsyo kun ako ada legal separation tayon gigiyem kamsat iti ganwa tapo nga maiuswat ti wenno mapaboran ti diborsyo gagiyem ken kamsat pakairaman same-sex marriage pala same-sex marriage saan pa nga nakasagana ti pagilyan tay nga Pilipinas. Ken kang runaan to apo nga itampok mi inte pagsasaritaan tapno maadalan tay amin na sapada amuan tayo apo ti Meralco ti Manila Electric Cooperative Electric Corporation target na apo ti nga pagbalinen nga coal free ti serbisyo na kaditi serbisyo na especially Metro Manila mangrugi apo iti 2041 ket mabali na makumpleto da iti 2050. Anya di resources to nga ruden no kas pagarigan sa Anton nga usaren ti Meralco ti coal energy ti sipsiputan apo ti Meralco nga mausar is nuclear energy nuclear source gigiyem ken kamsat no malagipyo sa anen nga deti ti damo nga madiskutir iti programa ti Damdamag ni Berto ti may panggep iti nuclear energy na diskutir tayo idi na po babaeng ken ni dating DOST Chief Engineer Felander Madriaga. Isubli tayo apo ni Engineer Felander Madriaga pagkumperain tayo apo ti coal energy ken kastameten detoy nuclear energy gagayem ken kabsat nadaldalos kano ti nuclear ket mabalin nga mapukaw DJ green gas gagayem ken kabsat no sukatan ni Meralco ti nuclear ti madamang susaren na nga coal energy so anat pagdiferensyaan ti coal energy ken kastameten ti nuclear energy nga source tayo apo iti enerhiya padaanan ni Engineer Felander Madriaga tapno dati amin maadalan mainformaran may panggep iti daytoy gagayem ken kamsat amin digitoy tampok para di may isang oras nga paringidanon mi kada kayo di programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley
Rangtay ni ayat para kanilipat patigapi musay, manipod kababaan hingga na ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi pa yan, ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di iti kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di kilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Kalikag Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282.
Blue House, Rexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagid nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Kaya iti agdonar ti dara ako hangtod deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check-up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto gagayim ken kabsat iti deti nga gundaway agyaman tayo apo kadito sumaganad padaanan niya apo ni Engineer Felander Madriaga. Thank you very much iti TMT Construction Company ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City ni Ma'am Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikwan Pasukin Mr. Loreto Tamayo iti Way Pahu Hawaii ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara Ilocos Norte ti pugad la ti biang da Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach Hawaii ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania Estados Unidos
da Mrs. Lydia Raquel ken ni Gigi Raquel iti Maui, Hawaii, ken ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, iti dito agundaway makainuman tayo live and exclusive ni Engineer Felander Madriaga, dati apo nga hepe ti Department of Science and Technology. Tapno amwen tayo no kasano apo ti panagdiferensya ti coal energy, coal nga source of energy ken ditoy nuclear power, nuclear energy gagiyem ken kabsat. Okay, Engineer, thank you very much manen iti ted mo agundaway. Tapno makainuman da ka iti detoy nga aldaw iti programa tayo Damdamag ni Berto idandanon ti ENR online. Good afternoon, Engineer Felander Madriaga. Yes, Sir Robert. Good afternoon. Palubusan nakman, nakaplaawak nanumo kapacity pusok anniversary medical man, Sir Robert. So nga happy anniversary man kada ito'y nanumo Miss Universe ko. Ada nga tindengag ito'y asidin ko kata naimbaga oras tayo amin. Tayo amin ang tindengag ito'y programa. Damdamag ni Berto. Okay. Thank you very much. Iti mga gundaway, sir. Iti programa tayo. Okay. Amok nga napagsarsaritaan tan di ba iti nuclear energy. Tata adade ti ganwat ti Meralco nga coal free at ti Meralco numadanon ton titawen 2040 up to 2050. Engineer. So, kayat kuman niya, ket may sa kadagiti target ti Meralco, nga source ton ti enerhiya ket nuclear. No pay adda digiti mang kontra ti nuclear nga pagalaan ti enerhiya. Okay, pagdiferensyaen taman, Engineer, ti coal and nuclear nga ka source of energy. No kas pagarigan na matuloy deti nga target ti biang ti Meralco. Engineer Madriaga, sir, please. Yes, Sir Robert, I salute Meralco kadeta nga plano da. Talaga nga oray siya nga may sa po, siya nga biyang ad-adda nga I would go for nuclear power plant. Ngamin, ado detay maitad na nga benepisyo ng detay risko nga behind this kind of power plant. Ngamin detay nuclear apo nalinis ti irwar na awan nete pollution nga irwar na kunat man kiti no di ket detilaan sang kabasit ng carbon dioxide kaputa dayjay heat source wenno deti paggapuan ti pudot ket manipod ka dayjay reaction iti uneg ti nuclear reactor detoy ket isu ti paggapuan ti napudot nga mangpaborek kadete danom nga dayjay nga steam isu ti mangpataray ti turbina nga mangpuligos met kadagitay electric generators. No tutuusen ti pagdiferensyaan da kadaytoy coal fired nga power plant Sir Robert ket dayjay laeng makunkuna a prime mover wenno dayjay mangpapuligos kadayjay generator. Dayjay nuclear steam nga agapo kadayjay heat iti nuclear reaction. Samantalang coal power that dayjay mismo nga fossil fuel uno coal even diesel diesel ti usarenda isumat laang ti mangpapudot kadayjay steam nga usaran ti turbina. Kung tutuusen dayjay laang ti pagdiferensyaan da dayjay pollution nga irwar ni coal powered ket talaga nga nakaro Sir Robert. So dito di topiko ta iti minsan may panggap iti dito global warming ken kastamet din dito climate change may sa nga culprit wenno makaigapo iti panag climate change ket dito aduunay nga pollution nga irwar dagiti coal powered power plant Sir Robert. So in short, pabor kayo kadati nga target or plano ti biang ti Meralco, engineer? Well, Sir Robert, actually no kuman nabiyag daytay Bataan Nuclear Power Plant iti tiyempo ni Presidente Marcos napintas kumati sitwasyon tayo iti agdama iti may panggap iti kuryente
malamang haan tayo nga ag shortage iti energy ta mayat iti I mean dakkel iti maited kumati nuclear power plant. Nadaduma ngamin at dagiti misconception nga madamdamag ti tao nang runapay ket dagiti daddo mga politiko pero de los buenos ket adda dagiti negative comments da about nuclear power plants ngam as far as the technicality is concerned may isa nga pinaka-safest in the long run iti nuclear power plant sa Robert gapuanan ta awan nga rod iti nakaroon na nga pollution addaman sang kabasit nga i-emit na nga carbon dioxide basit laan compared kada ito'y coal powered o diesel powered or anything nga internal combustion engine nga mangpataray iti power plant amang nga dakdakkel iti pollution irwad na dagitoy kumpara iti nuclear power plant. Irisko na lang namin detoy no saan nga nasaya at ipan nakaipataray na ket mabalin nga detay adda ti disgrasya nga mapasamak kas jay napasamak ti Chernobyl. I think it was in 1984 ket human error nga min day. Okay, sir. Sandali lang, naputol dito linya ni Engineer Felander Madriaga, gagayim kakamsan. Okay? So, anagan tayo dito balikas ni Engineer Felander Madriaga, mas paboran na nga mausar apo iti nuclear power, gagayim kakamsan, nuclear energy, kumpara ka dito coal. At mas nadaldalos DJ coal, nuclear, kumpara ka dito nuclear gagayim ken kamsanta yung madangamin di kita negative nga komento. Okay sir, okay so sir kada gitoy so no akas pagarigan mausar detoy detoy nuclear mabalin ka di nga kastimay sa nga pribado nga korporasyon ni Meralco isuna iti mga mipatakder ti bukod na nga planta nga usar ti nuclear energy engineer. I think so, Sir Robert. So nalaan tamasapol damat ti clearance manipod iti gobyerno nang nangrona iti Philippine Nuclear Research Institute ti DOST. Ngam panagkonak kat as energy source kat palubusan da gapuanan ta technical wise adumat iti eksperto nga makabalin nga mangipataray iti nuclear power plant kat all the safety measures kat ipakakat naman nang nangrona dagitay on the part of the risk iti radiation kitaan damat amin dayjay tapno ti safety dagijay agtrabaho ijay kastamat din iti aglawlaw dagitay immediate nga communities nga maipan adda iti asidag dayjay pakaipatakdaran na iso dayjay tinang nangrona kitaan damat tapno dayjay risk management ket maipatungpal nga kas iti dapat nga maipatungpal si Robert. Okay. Amok may sa kadigiti kang runaan niya sa lutsod digiti mang dingdingeg wenno mang buybuya kada tata engineer ket no ikumperata ti coal iti nuclear asin no ti mas nalaklaka kasi makapisti makapatay tingin na ti enerhiya kada gito Engineer Madriaga. So ayan na ti mas nalaklaka nga source of energy, is it nuclear or coal? DJ, ikumpara iti initial investment, Sir Robert, medyo nadagdagsan nga amang dito'y panakaiput up ti nuclear power plant ngam dito'y coal-fired power plant. Isu na laang DJ panagkumpara iti panag-usar na ti fuel, we know for a fact that coal is a fossil fuel, mabalin nga maibos iti di unay mabayag, ken aduntungot laang ti mausar na nga fuel in the long run as compared kada to nuclear power plant nga dayjay laang radioactive material nga fuel na like for example if they use plutonium dayjay ket tawan iti palabsam santo agri-fuel manan Sir Robert samantalang ni coal
once in a while dapat kita maintain rin dahil jay coal nga ipanda as in mismo nga coal ay ikargada kada jay furnace whether jay ang pagpuuran na Sir Robert. Okay. So meaning to say, medyo pagka introduce natin yung nuclear energy, medyo manadagsen. But in the long run, di pa nagbayag na kasi mas mabayag nga masukatan DJ fuel na mabalin nga mapalukayan, mas naluklukay ton kumpara itikol. Ganun ba, engineer? Yes, Sir Robert. Actually, DJ structure nga maaramid ngamin iti para iti nuclear power plant iso ti medyo nangina kapwa ng tatay ko na no malagip mo dahil discussion ta idi may panggap iti nuclear reactor nga dahil kapuskol ti diding on walls na dahil reactor kat around 6 meters nga puro konkreto Sir Robert. At imagine lang dahil yan dakkel nga structure nga kasjay ti kapuskol ti walls na nadagsen yung panunutan. So nalaan mapataray da dyan kunada nga chain reaction yung nagti-reactor madi mo pasarten da yung panagproduce na ti heat aging gana nga maibos da yung fuel na but it takes years and years kanto maibos sa Robert kat ado matlaan DJ ma-generate na nga electricity as compared kada coal powered Sir Robert. Okay. So sino ti do we have scientists nga talaga nga maka balin nya mangkita DJ safetyness no bilang mayuswat detoy iti pagilya na Pilipinas, it's either Meralco or detoy Bataan Nuclear Power Plant iti mausar engineer. Yes, Sir Robert. Iso ti kaadda detoy may sanga-sangay ti DOST detoy Philippine Nuclear Research Institute nga isuda ti ayan ti eksperto with regards to nuclear energy utilization. Actually detoy PNRI ket isuda ti adda ti man-maintainer ng basit nuclear reactor. So ti may isang functional nuclear reactor or agmay may isa kung nakiti nga nuclear reactor iti Pilipinas ket dagitoy eksperto ditoy they are nuclear engineers, nuclear scientists although basit dapay ito'y Pilipinas nga nuclear scientists but they are capable enough to ensure the safety dagitoy mapatakder ken no kakasting man banag ket ag-import met dagiti private institution like Meralco sigurado nga mang-import da iti scientist da expert da nuclear engineers da no bilang awan iti mabalin nga available nga nuclear scientist dito'y lugar tayo di mismo Pilipinas Sir Robert. Okay. Deti kalawat ti pagilyan tayo engineer manu nga planta ti kasapulan na tapno the whole country ket maka-avail iti enerhiya coming from nuclear. Depende DJ kadakkel ti capacity DJ maaramid no Sir Robert but no kitaan tayo mabalin nga oray may sa iti Luzon, may sa Visayas ken may sa iti Mindanao nga dadakkel nga planta ket umanayan nga mang-energize iti buong nga Pilipinas no arigin tayo Sir Robert. Kaya lang medyo dakkel nga investment ti mabalin nga masapol ka dito itapno iti kastag fully nuclear energy iti usaran tayo for electricity generation iti buong nga Pilipinas Sir Robert. Okay. Maybe deti ti rason kasi kita ngamin deti in parwar ti biang ti Meralco yung span ti or tawen that is 2040 up to 2050 that is 10 years mabalin niya deti ti rason nga atidug unay di sakbay nga coal free deti serbisyo da engineer di kadagsen di kiti ibaklay da most likely Sir Robert. di ti rason Most likely
Okay. When Sir Robert isudayjay ti number one nga rason iti initial investment ngamin ket talagang nadaksen, Sir Robert. Okay. Okay, para kada kayo, kas may isang nagpaay ti Department of Science and Technology engineer, ana nga nasyon ti pinaka-safe nga agus usar iti nuclear energy? At this time, Sir Robert, I think it's Japan. Japan. Okay. Isoda dito'y numalagip mo dahil di tsunami nga napasamak ijay Fukushima idi. Na perdi dahil may nuclear power plant da ngam apagbiit dalaan nga na restore da basit ti damages nga napasamak. Unlike ijay Chernobyl idi nga talaga nga ingana kadagito ket adda pala ti risko na dahil nga power plant da. Ijay Japan, they are not even using plutonium or Uranium. Okay. Nagputol man yung desilin niya ni Engineer Felander Madriaga. Na po, numalagip yo, tinamaan ti tsunami ti Japan na adu nga nuclear plant da tinaglik but na ano da? Alistuda nga. Okay, Engineer, go ahead, sir. Go ahead. When dati kami usarenda nga radioactive iodine ket nasa-safe mas na safer iti aglawlaw kastamatan iti tao tilang medyo delikado ket ti patayen ngamin ti radioactive iodine ket thyroid tayo datoy thyroid gland iti tao once ka na-expose ket dayjay thyroid ti mauram. So gapuna nga ti sarendapay nga pangagas kadagitay adda cancer na iti thyroid iti adda goiter na radioactive iodine actually. So idi naperdi dayjay power plant ni Fukushima medyo nagkaroon iti problema dagiti dadto mga umili jay may panggap ka datay naapektaran na thyroid da. But nevertheless, alisto da lang na restore dayjay power plant because siyempre Japan ko na tayo na talaga nga high-tech the equipment can amit dayjay, Sir Robert. Okay. Tidakes dito engineer no baka sumrek di kitay kumpanya from other nations sa sabaling nga nasyon nya isuda metlat yung may agpunan dito kas lakad kita kalkalsada nga pagbayadan tayo nga and at the same time even I think even solar power plant kada ada pa nakainaig dito foreign di kada gito et ti makitak dito ket no simrek da amanganta mas nadagdagsen nga klase ti panagnegosyo ti bakad da kadatay nga Pilipino no agsukat tay amin tintero pagilyan from coal to nuclear, engineer. On the contrary, Sir Robert, kanagkunak at aanmat siguro nga mapasamak iti kasjay gapuanan ta adamot pala ang gobyerno tayo nga mabalin nga mang control ditoy kuna tayo nga price control na with regards to the panagsingir dato ito umay tempo nga kasje di magpasamak but nevertheless mabalin nga kasje to nga adun to ti foreign investors nga mangi put up iti kakastoy na pamataudan iti enerhiya kaya lang madi ipalubos ti Pilipinas nga fully owned iti foreigner dito nga kumpanya no diket 60% owned by Filipinos matlaang so nga okay lang siguro nga mangyari to tikas jay at least kitaan tayo takat detay panawagan ni Secretary General iti United Nations nga panang papigsa tayo detay laban tayo kontra iti climate change ket maysa daytoy Sir Robert nga pamuspusan tapno iti kas takat gumasit di pollution nga i-emit tayo iti
environment. Oo nga. Owen, naada panawagan ti United Nations ni Secretary General Guterres nga masapul nga labanan tayo ti climate change para natatalo kasla mababak ti lubungan iti labang ti ano. So with that, engineer, kasano nga min ti karugit or kadagsen ti dakes nga kontribusyon ti coal power iti aglawlaw, especially iti ere, engineer? When Sir Robert, dito'y carbon monoxide. Take note ako, carbon monoxide, kat may isang makasabidong angin dito eh. No kitaan tayo, pangyarigan tayo laangan, dito'y iyas asok, tambot so tiluglogan tayo, kat kasjay nga maminribo, iti irwar, iti may isang coal-powered power plant. Imagine tayo na agtatapaw iti tangatang nga kasjay nga klase ti asok nga no umado ket umado ti mai-emit iti atmosphere dumakkel pumuskol dito greenhouse gases tayo aging gana nga sabidong to aminan dito ang sin tayo Sir Robert. Okay. Okay, engineer. Dito nuclear power plant ano adaman information mo di nga kadakkel na makaumanay isunan for us in Luzon no kas pagarigan Engineer Madriaga, sir? Manjak masinuno itatano kasano kadakkel ngamin diti energy demand tayo dito entero Luzon ngam tingamin computer dano ka Sir Robert ket no ana DJ energy demand at least mangipandati mangipresupuesto da iti safety factor da idakdakkel da basit DJ capacity DJ power plant tapno iti kasta ket masupplyan na DJ demand iti may sa lugar ket no kas pangarigan ko 500 megawatts ti usarentay iti Luzon DJ put up da nga power plant most likely dapat it's either 550 or 600 megawatts tapno iti kasta ket haan nga ma-overload dayjay kitaan da protektaran da mat ti equipment na from overload kastamatan nga no ngamin no adati overloading ket ag shutdown na yung power plant adu ti maperwisyo no ka Sir Robert gapuna nga ikandare tay safety factor na ket no kas pangarigan plano da nga ti buong Luzon ket may yaramidan iti dakkel power plant it's either may sanga dakkel wano talo nga units depende DJ kasi atan nga mabalin nga makita da usually ket haan nga may maysa DJ turbina wano DJ generator nga ag-generate tapno iti kasta ket shutdown man di maysa addali tayo reserba na nga mangsupuso Sir Robert. Okay. Is it possible nga no kasjay ti kadakkel ti energy source ti maysa nga nasyon or maysa nga let's say Luzon possible nga digiti ti biang ti industriya ag-ship da aminen iti enerhiya and not using petroleum products or coal, engineer? Most likely Sir Robert kasi agbalinan nga at tawag dato agbalinan nga kasla iso ti trend by that time ket no sikat Agus Kusarton iti coal powered mabalin nga nanginginan ton iti pagbayad mo iti enerhiya nga mausar mo as compared ka detoy nuclear power plant kasi usually kada strategy nga aramidan da tapno iti kasta ket ag-shift tay amin ti DJ ket nguminginan ton DJ traditional lumakla ka basit DJ kabarbaro nga estilo kasi iti nuclear energy DJ tapno inot nga ag-shift tayo amin eventually kasi ito aminan agbalinton nga either nuclear isama muna yung wind energy and then the solar kaya tay hydroelectric kita clean energy nga kuna tayo Sir Robert. Okay. Dito probinsya tayo Ilocos Norte no source or pagapuan ti enerhiya
aday din na iput up nga dendro power plant and we have also hydro power plant. Anat diferensya digito ngamin na han summit nga basta na develop digito yen tapno ni kastakit ada ti ano tayo alternatibo nga source of energy tayo. Engineer. Well, Sir Robert, dahil dendro ako, haanan ng operational kasi adumanan, di maperdi na dahil natural resources, dendro, the fuel na dahil tagat kayo ako. Kayo, oh yeah. Maperdi ti kabambantayan, kapot ti panagpukan ti kayo, tapos dati isong ruda, dahil ng power plant, isong haanan ng operational, may parit pa giti. Dahil mini hydroelectric, functional dito, Sir Robert, at dahil Agua Grande, ijay pagudpod, pansyan pagudpod. Dito operate ti Ilocos Norte Electric Cooperative at dali mga turbina na dayjay 5 megawatts iti ma-generate na. But I think it's functional up to now. Raman tayo digiti wind farm, kastamat din ti solar, alakat diti Ilocos Norte, sustainable kuma. Kamad na namin nagitay makatubang nga advice kas iti na pagsasaritaan tayo di nga haan na nga direkta nga mapababa ti presyo ti kuryente tayo. Okay. Okay sir, thank you very much. Sinintad mo agundaway manen nga makainumanda ka iti detoy nga aldaw iti programa ti Damdamag ni Berto malaksid no addapay digitay saan mo nga naibaga ha saan ko nga nadamag nga mas adadda nga makailawlawag ti pagdiferensyaan ti coal power source ken nuclear power. Engineer, please go ahead sir. Go ahead. Panagkunak at natouch ta amin nagiti salient features na Sir Robert. Dangtumanan iti sa balipay nga topiko mainay iti dito ket isuntumanan iti i-discuss ta tapno iti kasta mailawlawag ket maadalan tayo mo basit dagiti ako dumdungag. Detalaan Sir Robert ket naimbag nga oras tayo amin. Okay sir, thank you very much and belated happy anniversary kada kayo ken ni ma'am. God bless you more, Engineer. Thank you also Sir Robert. So DJ gagayim kabsat ni Engineer Felander Madriaga. Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kari di pimusay ngay patpatigyo di biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari di patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti din to kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugar. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Corocor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, thank you very much, Engineer Felander Madriaga. Di apo ti panakailalawag na di pagdiferensya anti-coal power kayong kastamit din dito nuclear power. Gagayang kamsat mas paboran ni Engineer Madriaga nga mausar ti nuclear kaysa coal. Gagayang ken kamsat. Okay, ladingitan mi apo nga isapsapa mi apo ti pumakada-kada kayo adda diti technical adjustment nga iswat tayo gagayem kay kamsat para iti ENR online isu nga isapsapa mi apo ti pumakada-kada kayo para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito nga ti pagayam yon ni Robert De La Cruz, kinadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin, ni bati minti natalina ay nga aldaw ti Martes ti amin na sapada agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugot kayo alumar, kinintero ang ginyan, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran dili damag winupas pasamak, dili sumbat dili agtuturay karili issues, ken karikagong dili umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tap na makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tap na maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto!